Wel, cam gynta, dwi wedi plicio yr corgimwch yn barod a dwi wedi sychu y cregyn dros nos. Maen nhw'n hollol sych. A be dwi am wneud? Dwi am wneud mayonnaise allan o'r penna a'r cregyn. Neis. Am reid hein i gyd mewn yn y prosesydd bwyd. Dwi'n 10 eilad yn y prosesydd bwyd, so dyn ni am just reid o drwy gogor yn sydyn. Fel ti'n gweld, mae wedi mynd drwy yr gogor, a gwbl sgyn ti fatha powdwr ysgan. So, dwl at prosesydd bwyd gwahanol wan. Dyn ni roed y powdwr mewn, pinsiad o halen, finag mewn, gyda'r melynwy wy. A beth sy'n bwysig efo yma, os da ni'n gwneud mayonnaise gan bod ni'n coginio'r wy, da ni'n iwsio wyad i pasteureiddio. Okay. A wedyn, da ni am gychwyn y peiriant, a fel mewn troi, jyst am reid yr olew mewn y slo bach. Ti rioed wedi trial wneud mayonnaise ar troi chen? O, mae gennau gwylydd i ddeud na. So be? Na fi, chwaith. Ddiog ar. Chi? Fel ti'n gweld, mae'n drwchus neis. I'r kohlrabi nesa, dwi jyst am dorri cylchodd allan, fel bod o yn edrych yn ddel. Dwi am reid halen, bach o olew olewydd, a bach o sudd lemwn. Cam nesa, bach o cucumber. Bach o just ffyn bychan o'r afal efo yma. A wedyn perlysia'r môr. Neu jyst am dorri bysio na fel yma. Reit, da ni'n barod i goginio fo yma wan. Bach o olew o'r olewydd. Ddim gormod. Wedi reid y corgimwch mewn. Eisiau coginio nhw eitha cyflym a ddim am rhy hir. So fel ti'n gweld, mae'r corgimwch, maen nhw wedi newid lliw, maen nhw chydig bach fwy coch, maen nhw wedi cyrlio fyny dipyn bach. Ti'n gweld yn canol, maen nhw dal chydig bach yn amrwd. A cwbl dwi am wneud rwan, bach o sudd lemon. Mae'r badall off, a dwi jyst am gadael gwres ar ôl yn y badall i gwrffan goginio nhw. Tra mae hynny yn gwrffan coginio, dwi am wneud y salad allan ar y blat. Waw. A wrth gwrs, yr mayonnaise. Really hawdd, just i orffan. Y salad dros ben. Oh, wel, campwaith, mae rai fi weid, edrych yn gret.